Noj qab nyob zoo txog kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus. Nyob rau ntawm daim clip video ntawm no, kuv yuav los qhia txog txoj kev txiav ua ntshua ntawv kauj plig, los yog hais tias ntshua ntawv uas tso plig. Hais txog ntawm kev txiav ntshua ntawv tso plig ntawm no, kuv vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom me phooj ywg txhua leej txhua tus, nej yeej muaj tus paub thiab tus nkag siab lawm. Tiam sis kuv muab coj los tso rau peb saib tau laug lub caij lub nyoog ntawm ib pliag ntshis ntawm no. Ua ntej ces koj muab cov ntawv thuav coj los tso ua ib pob ces koj yuav tsum muab nws coj los quav nruab nrab zoo li no na. Tag ces koj yuav muab cov ntawv kho kom sib sib txig. Yog hais tias kho tsis sib txig no ces koj yuav muab txiab coj los yim qhov uas seem los yog tias qhov tsis sib txig ntawd kom tag pov tseg na. Txog thaum koj muab yim tag lawm, ces koj muab tais zoo ib yam li uas koj tais txoj phua uas thaum koj qhwv me nyuam mos na, uas txoj qhwv me nyuam mos thaum me nyuam tseem me, es tais ua lub ntsej los yog tais ua lub kaus mom ntses hau no na. Ces koj yuav muab tus txheej txam los mus, tus txheej txam mas zoo li ib yam li uas ib sab txiaj npib los yog kheej voos mus nrog rau ib tug pas ntoo muab coj los tso kom ncaj ncaj, ces koj mam muab tus txheej txam coj los mus txaug, txaug raws tus pas ntoo kom ncaj ncaj li uas qhov uas daim duab no na, ncaj ncaj mus no rau nram ib ce kaum li no yom. Koj yuav tsum txhob txaug kawg kawg ob sab npoo na, yog tsis li ntawd koj txaug kawg kawg ces yuav ua rau koj ntshua ntawv nws tu lawm ces ib ntsis koj yuav laib xuas koob ntxiv rau. Dhau ntawd ces koj yuav los piv txoj kab thib ob yom. Txoj kab thib ob no los koj yuav ua kom sib sib luag sib sib txig nrog rau txoj kab thib ib pem ib yam nkaus xwb yom. Koj yuav tsum txaug mus kom txhob ti ti ob sab npoo ib yam nkaus thiab na. Txaug mus kom zoo ib yam nkaus txoj kab thib ib pem xwb na. Ces koj ho yuav los piv txoj kab thib peb yom. Txoj kab thib peb no ces koj khi rau ces koj muab uas tus txheej txam coj los txaug kom ib yam nkaus, txhob txaug ti ti tus npoo pem ib yam nkaus na, txaug kom sib sib luag. Dhau ntawd ces koj mus tig txaug rau phab sab tom no. Kev txaug phab sab tom no los koj yuav tsum txaug kom zoo ib yam nkaus phab sab uas koj txaug dhau los tom no lawm na. Koj piv tau ces koj muab rab txiab los yog muab ib tug xaum coj los mus khi ua txoj kab rau yom. Sab tom no yuav tsum txaug ob txoj kab yam nkaus na. Nco ntsoov tias txaug ob sab sib sib phim na. Thaum tau li no lawm ces koj mam muab ob sab nthuav los mus. Txog thaum koj nthuav laib zoo li no lawm ces koj muab txiav ib lub no kom tu li no yom. Ces dhau ntawd koj txiav dua ib txoj kab tshiab nyob rau pem toj no yom. Yog tias koj xav kom txaij txaij mos mos ces koj yuav tsum tau muab txiav rab txiab lem pem lem nrad los yog mus nkhaus pem nkhaus nrad txiav ua zoo yam li txiav no yom. Ces koj txiav ntawd los mus kom tshab rau puag nram qhov tw kawg nkaus rau nram hav uas sib sib txig nrog rau uas ob txoj kab txaug ua ntej zoo li no na yom. Dhau ntawd ces koj mam muab coj los mus tso ua ke los yog muab no koj yuav kauv lub ntsis pem los tau, ho koj tsis kauv tsis nyiam kauv los tau yom. Ces qhov no koj txiav txoj kab nram hav no, koj yuav txiav los rau puag theem nram hav no yom, txiav zoo ib yam li yus sab tes na yom, lub uas cov tes yom. Koj txiav los mus tshab rau uas qhov koj txaug ntawd lawm ces koj mam los mus txiav pem hau yom, uas ua zoo yam li yus cov ntiv tes tswm tsawv yom, piv li ntawd los yog tias txiav ua ntshis tw rau yom. Koj txiav tau lawm ces qhov no ces piv txwv hais tias zoo ib yam li yog uas sab tes no yom. Ces koj mam khi txoj kab los theem nram hav no los mus tshwm rau txoj kab ntawd yom, koj txiav ua kom nkhaus nkhaus los mus rau tom ib sab npoo tsawv na, thaum koj mus khwb lub kauj thiaj li muaj phim rau yom. Koj txhob txiav tu rau txoj kab kawg nkaus pem yom, txiav tu yam li uas txoj kab xu thaib nram hav no, txoj kab kawg ua ntej sab nram no xwb na yom. Ces koj mam los txo qhov nruab nrab no kom tu yom, ces yuav tau zoo yam li no na yom. Ho nyob rau phab sab tom no los koj yeej txiav zoo ib yam nkaus li phab dhau los sab tod xwb thiab na yom. Nej saib kom zoo na yom, rau qhov qhov no los ho tsis tshua pom tseeb heev thiab yom. Ces muab txiav nruab nrab qhov no yog qhov pas tas txaug tsis tau, yam tsis tu nyob rau sab uas nruab nrab thaum yus muab quav lawm na yom. Tau ces koj ho los mus txiav qhov no los txiav ib yam nkaus na. Nyob ntawm koj nyiam, yog tias koj nyiam uas txaij txaij los tau, ho qhov no koj rov qab muab uas tus txheej txam los coj los txaug dua los tau yom. Ho koj tsis xuas txheej txam los yog koj xuas txiab txiav ntsim mus ntsim los zoo yam li no yom, ces nws yeej txaij txaij zoo nkauj ib yam lawm thiab yom. Txiav tshab ces koj muab ntswj ua ke yom, muab txog sab tod, sab tom no coj los ntswj ua ke, qhov no yog qhov muab coj los khuam rau ntawm uas lub kauj los ua lub siv ceeb uas lub phuam thi hauv rau yom. No los yeej txiav ib yam nkaus rau na yom. Txiav tau ces tsuas yog los mus txiav ua sab tes, tom no los ua sab tes zoo ib yam nkaus ua cov ntiv tes xwb thiab na yom. Txiav tau los nram tw no los koj tsuas txiav zoo ib yam nkaus yom. Ces yog txog thaum koj txiav tau lawm ces nws yuav muaj ob tug tw los mus zoo ib yam li uas tus tw kab npauj npaim na yom. Txiav tshab lawm ces los txiav ntua nruab nrab zoo ib yam nkaus thiab. Tsam no ces koj txiav li no ces tau lawm yom. Ces nqa kiag ces nws zoo ib yam li no na yom. Qhov sab nraud ces nws yuav zoo ib yam li lub paj ntaub yom. Txiav lub ntsej los ces lub tias lawv tias paj ntaub yom. Lub ntiag tsho sab nraud na. Qhov no yog muab txiav kom mos mos li txiav tias ib yam li lub paj ntaub na. Sawv daws kwv tij phooj ywg, ib tsoom sawv daws kwv tij phooj ywg na, sawv daws yog tias leej twg nyiam los mus kawm na. Txiav no tshaj plaws tso mam li ho txiav. Txuas ntxiv ho txiav ua ib yam los tias ua ntxheb los tias ua theem rau na, kom txaij mos na. Los peb ho txiav los sab no na. Txiav los sab no ces nws ua theem mos mos rau na. Ua theem mos mos li no na. Zoo nkauj qhov no tias yus txoj kev siab ntev ntawm yus yog tias siab ntev ces mam txiav, yim txiav mos yim zoo na. Txiav los li no. Tau lawm ces li no ces peb tsuas coj mus cob rau lawv txiv kav xwm, lawv uas coj mus tso rau tias lub kauj vab kauj le li lawm xwb na.